Ken, come here. Papa. Ken. Oh no, don't touch that. Lame. O, Papa sa gaste. Ayan, mamimili daw siya, guys. Pasok ko na isa yun, Ken. Nay. Achi. Oh. Hey. Lagyan ako dito makbo. Ayan, si Grandma. Ah, Papa, ita. Ita. Papa. Zito, hasti tayo. Yeah. Bibili sila ng materials. Yay! Oh! Can get. Sure. Oh, wow. Oh, no, don't touch, baby. Oh, no, dami. Papa. Ken, Papa. come. You. Yeah, you dati, Papa, letter U. Let's go. Let's go. Ken, kios kita na. Santo mite. Gramado ko. Yeah. Oh, don't touch, baby. Ah! Hello, Kim. Oh, siya, Ate Kim. Ito, nagkakaimono kami, Kim, oh. Oh, takbo ng takbo, oh. Oh, ay, si Lola, Grandma. Hee. Ken. Alala. Walang kapaguran. Oh, wow. Ha. Hey. Nice shoes, Lotte Ken. Nice shoes. Oh, where are you, Date? Here. I got you, Date. I got you. Inglesero tong batang to. Sabi, Papa, where are you? I got you, sabi niya. No. Umucha dyan ay. Ang likot, oh. Yay, ayan, oh, green tape, oh. Ah, katinay. Sakit, zuto. Ami futa. Futa kara. Okay, Papa, tissue mo. Papa. Bili lang kami tissue. Onegaishimasu. Yes. Okay, ma. Okay, nasaan ka na? Wow! Wow! Green. Wow, it's a good green that yo. Yellow. Oo nga eh, oh. Ayun yung hubarin yung ano niya, bushi niya na yan eh. Tapos nakapang winter na yung boots niya. Halo-halo siya namili ng suot niya eh. Ayaw niya hubarin. O, diba? Okay. Gagawin eh. Ako yung mga hapon ganyang pormahan. Halo-halo. Yay! Nakistanda, oh, purple. Alam niyo mga colors, oh, purple. Kim, ang daming scale, Kim, oh. Okay. Huh? Red. Asan yung red, anak? Mama. Yes. Mama. Ako din. Mama mo. Oh, sorry. What color, Kane? Oh, no. Magsusukat na. Back mo dito, dali. No, oh no. Oo, alam niyo yung colors, pati number. Tingnan mo, nagbuka ka na doon, oh. Yan. Ken? Green.
Okay. Sinusukat niya yung paa niya, Kim, oh. Oh. Ayan, ang sukat na ng floor. Di mo abunay, Kim. Abunay ka na, dami. Ay, stand up. Let's go na. Yay! Oh no. Oh, may natanggal na tape pagkakabit daw niya. Grandma, tayo sa grandma mo, dali. Grandma. Ito na si To The Rescue, Kim, oh. Forma ko, wala, nakaano lang ako. Nakabistida lang ako. Mamaya ako na-reveal pag kumain kami. Ate na mo, kita. Naka-duster ako pag manan. Pag nawala ako sa ayos, ang gulo ng buhok ko eh. Oh no. Kita mo ba? Kita mo ba? Halika na, uwi na tayo. Let's go, baby. Sige na, Kim. May sasakay kami. Madilim na sa sasakyan. Mamaya na ulit, ha? Sige na, bye-bye. Kate, say bye-bye, Kate. Bye-bye. Bye-bye. Op. Tuwan-tuwa. Sige na, baba ko na muna.